Haut um Christkinnekssonndeg, zugläich Cäciliendag, begréissen ech Iech aus der Kierch vun Hueschtert bei Nidderaanwen. Mir iwwerdroe vun hei d'Sonndesmass. Et séngt d'Chorale Sainte-Cécile Hueschtert, déi hir 150 Joer feiert. Eis bescht Gléckwënsch. Dirigent ass de Jean Schumacher, Organist de Stéphane Dorneanu, Geiist de Ruben Dorneanu. Mir héieren als Entrée Gott des Himmels vum Hesse. Duerno sange mer Herr durch die ganze Welt vum Mendelssohn. D'Mess Sainte-Cécile vum Stéphane Dorneanu, Alleluia an Jubilate vum Mozart, Cantabile vum Knecht an als Schlusslidd Möge dir Gott vum Ratter. D'Uergel spillt als Sortie Fugue a Mi Majeur vum Van Hal. D'Mass gëtt gehalen vum Här Nico Schartz, Paschtouer vun der Par Iewescht Sir Saint-Esprit. Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. D'Gnod an de Fridde vun eiser Här Jesus Christus, de Kinnek vun eisem Liewen, d'Léift vun eiser Herrgott, dem Papp, an d'Gemeinschaft vum Hellege Geescht sief mat iech all. An och mat iech. Dir léif Leit, dir léif Frënn hei an der Kierch zu Hueschtert a léif Leit, déi der iwwer déi sozial Medien mat eis verbonne sidd. Besonnesch dir léif krank an eeler Leit. A vun dëser Plaz wëlle mer och eise Kranken nëmmen dat Bescht wënschen, esou och der Presidentin vun eiser Chorale, ewéi och eisem Diakon vun Häerzen eng besser Gesondheet. Haut, um leschte Sonnde vum Kierchejoer, feiere mir net nëmmen als Par Saint-Esprit Patréinesch vun eise Kierchekéier a vun der Musek déi helleg Cecilia, Mir feiere besonnesch Jesus Christus als eise Kinnek. Ee Kinnek, deen d'Mënsche gär huet, ee Kinnek, deen déi Krank heelt, deen den Aarmen Hoffnung schenkt. An och déi helleg Cecilia, déi Jesus Christus als Kinnek vun hirem Liewen ugesinn huet, huet am Gesank an der Musek him, Jesus Christus, hiert ganzt Liewe geschenkt. Et ass jo och net fir näischt, datt de Gesank an d'Musek d'Mënschen an der Déift vun hirem Häerz, vun hirer Séil beréieren. Näischt aneschters erlaabt et dem Mënsche seng Gefiller, seng Freed a seng Trauer, seng Begeeschterung, ewer och heiansdo seng Verzweiflung esou auszedrécken, wéi am Gesank oder an der Musek an an der Konscht. Duerch d'Musek drécke mir eis aus. Duerch d'Musek erföre mir Guddes, Heelendes. Jo, kréie mir wierklech dat Gefillt vum Hellegen, dat Hellegt, dat an eis ass an a jiddwer Mënsch. Dofir däerf ech och eiser Chorale vun Höeschter, dierf och all eise Chorallen am ganze Land mat hire Sänger a Musiker ee grousse Merci soe fir hiren Déngscht an der Liturgie. Am Kader vun den 150 Joer vun eiser Chorale Saint-Cécile vun Höeschtert huet eise jonke Pianist, Organist a Komponist, de Stefan Doriano, fir eis Chorale eng Mass komponéiert. Léiwe Stefan, 2009 hunn ech dech gefrot fir zu Senningen d'Uergel ze spillen an du bass dunn och Organist vun Höeschtert ginn. Esou ass eng déif Frëndschaft mat eiser Chorale entstanen an du hues fir si dës Mass geschriwwen. Eng ee Gléck méi modern Mass, sou hunn ech héieren, déi déi éischte Kéier elo opgefouert gëtt. Dir, de Sängerinnen a Sänger, mat hirem Dirigent, dem Jean Schumacher, an dengem Brudder, de Ruben op der Gei, ee grousse Merci. Am Kyrie wëlle mir all dat, wat eis vu Gott, vun eise Matmënschen an eis selwer trennt, wat eis ewer och vu senger Schöpfung trennt, Jesus, dem Kinnek vun eisem Liewen, uvertrauen. Den allmächtegen Herrgott soll sech eiser erbaarmen, hie soll eis d'Sënne verzeien an eis an d'éiwegt Liewen aféieren. Sou däerfe mer elo voll Vertraue bieden, Herrgott, an dengem Jong Jesus Christus begéins du als deen, dee wierklech de Kinnek vun eisem Liewen ass. Jesus, dee vill méi wäit gaangen ass, dee fir eis aus dem Doud an d'Liewe gaang ass. Hien ass deen, deen eis ëmmer nees wäert an d'Liewe féieren. A mir sënn och voll Vertrauen do drop ausgeriicht, datt wann et enke sou wäit ass an eisem Liewen, datt et just dëse Jesus ass, deen eis an dat neit Liewe féiert. Dowéinst si mir sou dankbar haut op dësem grousse Fest, wou mer Jesus als eise Kinnek feieren. Dir ee grousse Merci, lo an all Zäit vun eisem Liewen. Amen. Lesung aus dem Buch Ezechiel. So spricht Gott der Herr: Siehe, ich selbst bin es, ich will nach meinen Schafen fragen und mich um sie kümmern. Wie ein Hirt sich um seine Herde kümmert an dem Tag, an dem er inmitten seiner Schafe ist, die sich verirrt haben, so werde ich mich um meine Schafe kümmern und ich werde sie retten aus all den Orten, wohin sie sich am Tag des Gewölks und des Wolkendunkels zerstreut haben. Ich, ich selber werde meine Schafe weiden und ich, ich selber werde sie ruhen lassen. Spruch Gottes des Herrn. Die verlorenen gegangenen Tiere will ich suchen, die Vertriebenen zurückbringen, die Verletzten verbinden, die Schwachen kräftigen, die Fetten und Starken behüten. Ich will ihr Hirt sein und für sie sorgen, wie es recht ist. Ihr aber, meine Herde, so spricht Gott der Herr, siehe, ich sorge für Recht zwischen Schaf und Schaf. Wort des lebendigen Gottes. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern, wenn der Menschensohn in seiner Herrlichkeit kommt und alle Engel mit ihm, dann wird er sich auf den Thron seiner Herrlichkeit setzen. Und alle Völker werden vor ihm versammelt werden. Und er wird sie voneinander scheiden, wie der Hirt die Schafe von den Böcken scheidet. Er wird die Schafe zu seiner Rechten stellen, die Böcke aber zur Linken. Dann wird der König denen zu seiner Rechten sagen, Kommt her, die ihr von meinem Vater gesegnet seid. Empfangt das Reich als Erbe, das seit der Erschaffung der Welt für euch bestimmt ist. Denn ich war hungrig und ihr habt mir zu essen gegeben. Ich war durstig und ihr habt mir zu trinken gegeben. Ich war fremd und ihr habt mich aufgenommen. Ich war nackt und ihr habt mir Kleidung gegeben. Ich war krank und ihr habt mich besucht. Ich war im Gefängnis und ihr seid zu mir gekommen. Dann werden ihm die Gerechten antworten und sagen, Herr, wann haben wir dich hungrig gesehen und dir zu essen gegeben oder durstig und dir zu trinken gegeben? Und wann haben wir dich fremd gesehen und aufgenommen oder nackt und dir Kleidung gegeben? Und wann haben wir dich krank oder im Gefängnis gesehen und sind zu dir gekommen? Darauf wird der König ihnen antworten, Amen, ich sage euch, was ihr für einen meiner geringsten Brüder getan habt, das habt ihr für mich getan. Dann wird er zu denen auf der Linken sagen, geht weg von mir, ihr Verfluchten, in das ewige Feuer, das für den Teufel und seine Engel bestimmt ist. Denn ich war hungrig und ihr habt mir nichts zu essen gegeben. Ich war durstig und ihr habt mir nichts zu trinken gegeben. Ich war fremd und ihr habt mich nicht aufgenommen. Ich war nackt und ihr habt mir keine Kleidung gegeben. Ich war krank und im Gefängnis und ihr habt mich nicht besucht. Dann werden auch sie antworten, Herr, wann haben wir dich hungrig oder durstig oder fremd oder nackt oder krank oder im Gefängnis gesehen und haben dir nicht geholfen? Darauf wird er ihnen antworten, Amen, ich sage euch, was ihr für einen dieser Geringsten nicht getan habt, das habt ihr für mich nicht getan. Und diese werden weggehen zur ewigen Strafe, die Gerechten aber zum ewigen Leben. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Léif Schwësteren a Bridder, vum President vun de Vereenegte Staate vun Amerika gëtt dacks gesot, hie wier dee mächtegste Mann vun der Welt. Mer kënnen awer och un de Putin oder den Xi Jinping an un anerer denken. Mee wourun moosse mer eigentlech deenen hir Muecht? Wéisou bezeechne mer si als déi mächtegst Männer vun der Welt? Wann hei vu Muecht rieds geet, da geet et virun allem ëm militäresch Stäerkt. Den US-President ass de Chef vun der wouméiglech stäerkster Arméi, déi et gëtt. Dowéinst rangéiert hien als mächtegste Mann vun der Welt. Instinktiv hale mer déi fir déi mächtegst, déi déi gréisst Zerstéierungsmuecht hunn. Deen ass mächteg, dee vill zerstéiere kann. Oder och, Deen ass mächteg, deen anerer kommedéiere kann, deen aner Mënschen a ganz Vëlker mat Gewalt ënnerwerfe kann, deen eppes opzwénge kann. Hat net de Stalin 1935 spëttesch gefrot, wéi et ëm den Afloss vum Vatikan gaangen ass, Wéivill Divisiounen huet de Poopst? Domat komme mer bei dat eigentlecht Thema. Wa mer haut Jesus Christus als eise Kinnek veréieren, da steet dat a krassem Géigesaz zu all deem. Jesus Christus hat keng Arméi. E puer vu senge Jünger hätte sécher fir hien gekämpft, och mat Waffen, mee dat huet hie strikt refuséiert. Hien huet sech keen mat Gewalt ënnerworf. Um Kräiz war hien, an den Ae vun der Welt, vëlleg ohnmächteg, ouni all Muecht. Dowéinst hunn der vill hie verspott. Vill Mënschen duerch all Joerhonnerten erduerch kënnen dowéinst näischt mat him ufänken, well en e scheinbar machtlose Kinnek ass. A wa mer en mat de Kategorië vun dëser Welt beurtelen, da kënne mer wierklech soen, Jo, hien ass ohnmächteg, ouni Muecht, ouni Zerstéierungsmuecht, ouni Divisiounen. Seng Muecht ass eng aner. Hien ass mächteg, wéi d'Léift mächteg ass, mächteg wéi d'Wourecht a wéi d'Verzeiung mächteg ass. Seng Muecht ass net d'Muecht fir ze zerstéieren, mee fir opzebauen. Seng Muecht ass net d'Muecht fir dout ze maachen, mee fir Liewen ze schenken. Seng Muecht ass net anerer ze versklaven, mee ze befreien. Et ass d'Muecht vum Hiert, vun deem et an der Liesung heescht, Die verloren gegangenen Tiere will ich suchen, die Vertriebenen zurückbringen, die Verletzten verbinden, die Schwachen kräftigen, die Fetten und Starken behüten. Dëst ass eng kloer Provokatioun, déi sech géint all Gewaltherrschaft riicht. D'Kinneksherrschaft vu Christus ass domat eng Erausfuerderung fir déi Mächteg vun dëser Welt an e Moossstab, un deem si sech moosse missten. Mer hunn an der Lescht villes héieren iwwer den neie Regierungsprogramm hei zu Lanz. D'Evangelium vun haut presentéiert de Regierungsprogramm vu Christus dem Kinnek. Et ass de Programm vun der Barmhäerzegkeet, vun der Charitéit a vun der Mënschlechkeet. Mir hunn haut hei ënnert eis keen US-President a keen Chef d'État. Ma och mir hunn am Klengen oft Muecht iwwert anerer. Anerer si vun äis ofhängeg, zum Beispill d'Kanner vun hiren Elteren, d'Employéë vun hirem Chef an esou weider. Mir all kommen a Situatiounen, wou et ëm Muecht geet. Denke mer dann als Chrëschten ëmmer drun, wat Muecht am Sënn vu Gott heescht, De Mënsche Liewe ginn, Mënsche méi fräi maachen, Konstruktives opbauen. Wa mer an dësem Sënn mächteg ginn, da sinn och mir mat Christus dem Kinnek, Kinneken am Sënn vu Gott. Léif Frënn, Dir erënnert Iech nach u Samschdes de sechste Mee dëst Joer, wou deen neie brittesche Kinnek Charles an Westminster gekréint ginn ass, mat allem Pomp, deen zu sou enger Zeremonie gehéiert. Et gouf awer och vereenzelt Leit, déi op Pancarte geschriwwen hunn, Not my King, net mäi Kinnek. Well et zwëschent dem Liewe vu Kinneken an den normal Stierflechen en himmelwäiten Ënnerscheed gëtt, deen net iwwerbréckt gi kann. Positiv erschéngt awer e kinneklechen Herrscher, dee sech méiglechst mënschlech gëtt, dat heescht d'Distanz iwwerbréckt an de Leit zougewannt ass, deen un hire Suergen an Néit deelhëlt. Domat komme mer Christus, dem Kinnek, scho méi no. Hien ass de Kinnek vun den Häerzer. Hie wëllt de Mënschen d'Räich Gottes, dat heescht d'Zouwendung vu Gott, nobréngen. Et ass e Räich vu Fridden, Gerechtegkeet, Barmhäerzegkeet an Léift. Dat Räich Gottes kënnt ouni Glanz a Pomp aus. Et ass näischt fir d'Reeboupress. Hei däerfe Mënschen esou sinn, wéi se sinn, ugeholl vu Gottes Léift. Christus de Kinnek weist op eng iwwerzeegend Manéier, wéi ee Kinnek si kann, deem seng Herrschaft op der Muecht vun der Léift baséiert, déi all dat Béist bis hin zum Doud besiegt an iwwerwënnt. Am Evangelium begéint eis de Jesus als trounende Kinnek a Riichter um Enn vun der Welt. Ma och hei begéint en äis net eigentlech a grousser Muecht a mat enger prächteger Suite fir äis ze riichten, mee hie wëllt eis soen, Ech brauch iech. Ech brauch iech, fir d'Nout vun der Welt Meeschter ze ginn. Hie brauch eis, esou seet hien eis haut, besonnesch um Rand vun der Gesellschaft, bei deenen, déi hongereg sinn, aarm, gefaangen, krank an esou weider. A bei deer selwechter Audienz seet hien äis, An dir, mon cher, ma chère, kënnen d'Mënsche mir, Christus, begéinen. Du kanns deejéinege sinn, duerch deen ech, Jesus Christus, heelend ënner hinne sinn. An ech sinn do als deejéinegen, deen, ëmgekéiert, dech freet, dacks onausgesprach, Kuck mech un, huel mech op, deel deng Zäit mat mer, so mer eppes, dat mech opriicht, well ech sinn hongereg, gefaangen, verloossen, krank. Um Endgeriicht, léif alleguer, wäert jiddereen eenzel viru Christus trieden a vun him befrot ginn no senge gudde Wierker. An eisem Alldag elo spillt dat lescht Geriicht keng besonnesch Roll. Mer vergiessen et zimlech dacks. An der Zäit wou de Jesus gelieft huet, hunn d'Mënschen dësen Dag mat Spannung erwaart. Mer hunn an der Erzielung vum Evangelium héieren, wourop et dem Jesus ukënnt, wann en erëmkënnt. An do muss ee soen, hie verlaangt näischt Onméigleches. Beim leschte Geriicht gëtt net no Suen, Muecht oder gewonnene Schluechten gefrot. Hie freet net nom Beruff, no Räichtum, dee mer erworben hunn, oder änleche Saachen. Neen, hie freet no, ob mer Saache gemat hunn, déi duerchaus méiglech sinn. Hutt der deenen Hongeregen z'iesse ginn? Hutt der de Mënschen, déi friem waren, är Dier opgemat an hinne gehollef? Hutt der Kleeder weiderginn un deeër, déi keng haten? Hutt der iech op Kranker agelooss? Hutt der un d'Prisonéier geduecht, déi vläicht duerch tragesch Ëmstänn an de Prisong komm sinn? Léif Leit, alles wat mer maachen, maache mer fir déi Betraffen a maache mer fir Jesus Christus. Deenen anere Gutts dinn, dat ass eigentlech dat, wat d'Chrëschtentum fuerdert. Sech fir anerer asetzen, dat maachen natierlech och Net-Chrëschten, Altruisten, Bienfaiteuren a Philanthropen. Awer et gëtt en Ënnerscheed, Mir maachen et och fir de Jesus, eise Frënd. Firwat also aneren hëllefen a mat hinnen deelen? Well alles dat d'Welt e Stéck besser mécht. An well mer bei all guddem Asaz dem Jesus perséinlech eppes Guddes dinn, et him zu Léift maachen. An hie versprécht eis vill méi Grousses, souzesoen en extrae Loun. Léif Bridder a Schwësteren, dee grousse Präis, ëm deen et hei geet, an dee mer eis net laanscht d'Nues sollte goe loossen, ass dat éiwegt Liewen. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen angeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in die Himmel, er sitzt zu Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Leben und die Toten. Den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Jesus, du friedliche Kinnek vun eisem Liewen, mir bréngen all Suerge vun der Mënschheet virun dech a bieden elo. Ech war hongereg an dir huet mir z'iesse ginn. Mat de Vëlker vun dëser Welt, déi net genuch hu fir z'iessen, a mat de Mënschen an den Organisatiounen, déi zum Deele vum Räichtum opruffen, ruffen och mir zu dir, Här, ëm en neie Geescht vu Solidaritéit a konkrete Geste vum Deele mat deenen Äermsten. Looss däi Räich ënner eis kommen, Christus, héier eis. Christus, erhéier eis. Ech war e Friemen an dir huet mech opgeholl. Mat all deenen, déi hir Haiser hu misse vun haut op mar verloossen, mat alle Flüchtlingen, awer och mat alle Fraen a Männer, déi hiert Häerz grouss opmaachen, fir Mënschen opzehuelen an ze begleeden, ruffe mir zu dir, Här. Looss däi Räich ënner eis kommen, Christus, héier eis. Christus, erhéier eis. Ech war krank an dir huet mech besicht. Mat de Kranken, deenen aus eise Familljen an deenen aus eiser Gemeinschaft, mat all deenen, déi se besichen, mat dem Pflegepersonal, si all, déi mat vill Léift an Opmierksamkeet ganz besonnesch déi Schwéierkrank ëmginn, ruffen och mir zu dir, Här. Looss däi Räich eis ënnert eis kommen, Christus, héier eis. Christus, erhéier eis. Ech war am Prisong an dir sidd bäi mech komm. Mat den Ënnerdréckten aus alle Länner, mat de politesche Prisonéier, de Gefolterten, wéint hiren Ideeën oder hirem Glawen, mat deenen, déi se an de Prisonge besichen, mat den Aumônieren an de Prisongen, mat deenen, déi fir d'Mënschewürd kämpfen, ruffen och mir zu dir, Här. Looss däi Räich ënner eis kommen, Christus, héier eis. Christus, erhéier eis. Herrgott, haut denke mir och besonnesch un eis Museker an eis Sänger. Schenk hinne grouss Freed an hirem Asaz fir dech ze éieren a looss déi verstuerwe Memberen hir wuelverdéngte Rou bei dir fannen. Dofir ruffe mir zu dir, Här. Looss däi Räich ënnert eis kommen, Christus, héier eis. Christus, erhéier eis. Christus, eise Kinnek, looss eis nimools midd ginn, eis fir deng Mënschheet anzesëtzen, do wou mir stinn, mat eise Méiglechkeeten, och wa se bescheide sinn, fir dass däi Kinnekräich ëmmer méi Wierklechkeet ka ginn. Dorëms biede mer dech haut an all Dag vun eisem Liewen. Amen. Amen. Lasset uns beten, Herr unser Gott, wir bringen das Opfer deines Sohnes dar, das die Menschheit mit dir versöhnt. Er, der für uns gestorben ist, schenke allen Völkern Einheit und Frieden, damit er lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr, heiliger Vater, immer und überall zu danken. Du hast deinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, mit dem Öl der Freude gesalbt, zum ewigen Priester und zu dem König der ganzen Schöpfung. Als makelloses Lamm und friedenstiftendes Opfer hat er sich dargebracht auf dem Altar des Kreuzes, um das Werk der Erlösung zu vollziehen. Wenn einst die ganze Schöpfung seiner Herrschaft unterworfen ist, wird er dir, seinem Vater, das ewige, allumfassende Reich übergeben, das Reich der Wahrheit und des Lebens, das Reich der Heiligkeit und der Gnade, das Reich der Gerechtigkeit, der Liebe und des Friedens. Durch ihn rühmen dich Himmel und Erde, Engel und Menschen und singen das Lob deiner Herrlichkeit. Toi qui es vraiment saint, toi qui es la source de toute sainteté, Dieu notre Père, nous voici rassemblés devant toi et dans la communion de toute l'Église. Nous célébrons le jour où le Christ est vraiment ressuscité d'entre les morts. Par lui, que tu as levé à ta droite, nous te prions. Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht, a looss se fir eis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Well deen Owend, wou Jesus verrode gouf, wou en den Doud op sech geholl huet, huet e jo d'Brout a seng Hänn, hie seet een Dankgebiet, hie brécht d'Brout, hie reecht et all senge Frënn an hie seet dobäi, Huelt an iesst alleguer dovun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt higinn fir iech. Nom Iessen an och de Kielech seet erëm een Dankgebiet, riicht de Kielech all senge Frënn an hie seet dobäi, Huelt an drénkt alleguer doraus, dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond, wéi et fir iech an déi vill aner fir der d'Sënne verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis vum Glawen. Däin Doud, Här, verkënnege mir, däin Operstoe feiere mir, bis du kënns an Herrlechkeet. Sou feiere mir, hellege Papp, d'Undenke vun dengem Jong Jesus, heen, dee fir eis gestuerwen an operstanen ass, an esou affere mer dat Brout vum Liewen an de Kielech vun eiser Erléisung. Dankbar si mir. Mir soen dir Merci, well du hues eis scho beruff, fir virun dir ze stoen an dir an eise Matmënschen ze déngen. Mir bieden dech, looss eis ëmmer méi Deel hunn un deem grousse Geheimnis vun denger Léift, nämlech um Läif a um Blutt vu Jesus Christus, fir datt mer eent ginn duerch den Hellege Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt a looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, mat de Geeschtlechen an all deenen, déi am Déngscht stinn vun denger Kierch. Mir wëllen natierlech och un all déi denken, besonnesch un déi verstuerwe Membere vun eise Chorallen a besonnesch vun der Chorale vun Hueschtert. Mir feiern ewer och eng Sechswochemass, pardon, dat ass falsch. Voilà, dat ass dat. Mir feiern ewer dann och eng Mass fir d'Famill Wies-Hansen, Maria Seibel, Famill Greis-Schlammes. Mir wëlle fir all déi léif Verstuerwen bieden. Si sënn net dout, si se ganz lieweg. Also däerfe mer bieden, Papp, erbaarm dech et eis all a schenk eis dat éiwegt Liewen, zesumme mat Maria, der helleger Gottesmamm, eiser Tréischterin am Leed. Mat dengen Apostelen, all deenen, déi d'Gnod fonnt hu bei dir zënter d'Welt besteet, mat hinnen all ass dech luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, All Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. Mir si sou wéi mer sinn, Kanner vu Gott, an dofir däerfe mer och zesummen ee mat deem aneren an ee fir deen anere bieden. Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. A féier eis net an d'Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen. Well däin ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Amen. Här Jesus Christus, kuck net op esou vill Momenter, wou mer getrennt si vun dir, vun eise Matmënschen a vun eis selwer a vun dem grousse Geschenk vun denger Schëpfung. A schenk eis ëmmer méi deng Léift, deng Eenegkeet an däi Fridden. De Fridden vun eiser Här Jesus Christus sief mat iech all. An och mat iech. An dir kënnt och do, wou dir sidd, esou wéi dir wëllt, een deem aner de Fridde weider schenken. Kuckt an erkennt, et ass wierklech Jesus Christus, d'Lamm Gottes, dat d'Sënne vun der Welt ewechhëlt. Här, ech sinn net wäert, dass de bei mech kënns, mee so nëmmen ee Wuert, a meng Séil gëtt gesond. Ee Wuert, Jesus, du eise Kinnek, de Kinnek vun eisem Liewen, a mir gi gesond, esou wéi mer liewen a sou wéi mer ee fir deen aneren do sinn. mer enker zesumme bieden. Jesus, du bass wierklech ganz aneschters Kinnek. Du bass de Kinnek vun eisem Liewen. Du féiers ëmmer eis nees an ee Liewe voller Freed. Sou biede mer dech, hëllef eis mat dir ze goen, fir ëmmer nees an d'Liewe eran ze goen. Dat biede mer dech elo an all Zäit an an Éiwegkeet. Amen. An dësem Sënn wëllt den Herrgott eis begleede mat sengem Seegen, mam Papp, mam Jong a vum Hellege Geescht. Amen. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft zu Hueschtert. Den nächste Sonndeg, éischten Advent, iwwerdroe mer d'Mass vun Aasselbuer. An elo schalte mer zréck an den Studio.